Ayun. As your matangkad na setter. Hi guys. Maglalaro po kami ng baliw-baliwan for today's vlog. Ikaw? Ikaw muna. Ano ba? Ikaw. As your matangkad na setter, papakitang gilas muna tayo tonight. Dito sa Wawa. As your matangkad na setter, papakitang gilas muna tayo ngayon. Mamaya na. Sila. Ayan na po, papalo sila. Pa-block namin yan. Diba? Mahusay kang bata ka. Bawian mo. Ito muna tayo. Chance ball ka. Ay, shit! Blocking. Kunin. Kunin mo. Ayan po, bumabawi na po kami. Ano gusto mo? Cross na muna. Gilos at ko, no? Perfect yun, Day. As your matangkad na setter. Chance ball. Chance ball, chance ball. Uwa. Chance ball, chance ball. Go go Pag chance ball, bola, ganito tayo Ato ka lang. Kalahati. Pag chance ball, bola. Wala na chance ball! Go, Bonak! Go, akin yung bawi ako. Tres muna, tres. Go lang. Bawi. Ito lang muna, ha? Chance ball! Go! Sige, mag-long ball siya. Mag-short ball kayo pare. Service! Go, akin. Ito ka. Short lang. Ito ka. Go, sige. Ay, shit. Go. Ha?
Go, bawi Pag-chance ball tayo. Pag-chance ball tayo, ito ka. Pero maganda. Kalahati ko na. Sino lang po siya? Short ball ka na! Sino lamang? Sino lamang? Sino lamang? Sino lang? Isa lang. Ako na! Chance ball! Go, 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 go. Ang sarap. Parang tanga to. Ako na. Ay! Outside! Ako na. Ano yun? Ang dulas ng... Ay, shit. Go, go, bawi lang. Wala. Tama? Si Aldous. Sabi niya ikaw daw. Ano ba ito? Si Aldous nga kasi sa kanya yung ano eh, yung schedule. Si Aldous nga. Ato lang Ato ka lang. Ato ka lang. Go, go, kuha. Go, Pek. Nice one. Chance ball! Dalawa. Or Ato ka. Wala. Pag maganda, tuloy tayo. Ato ka, Bor. Go, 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 go! Hayop, pwede mo inano. Sayang ka, Che! Go lang. Chance ball na. Kuha. Outside. Inside. Kendra. Nice one. Pasok. Ano? Cross lang. Cross lang muna. Okay. Wala. Chance ball!
Oversahod. Go lang, go lang, go lang, go lang, go lang. Yan yan, receive. Ano yun? Ha? Short lang, short lang. Deborah, ito ka. Ito ka lang. Short lang to, short lang to. Wala, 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 wala. Nice one. Go lang. Sino lamang? Go! Tuloy-tuloy tayo! Oo. Short lang to, Pek. Go, Pek! Go, Pek! Tuloy, Pek! Ang baba ng bigay. Oo. Taas, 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 taas. Check ball, check ball, check ball. Check ball, check ball. Ito na bete. Baka, ano wala ako. Short lang yun. Sumobra na ako. Go, go, tuloy-tuloy tayo. Uy, first ball. Go lang, go lang, go lang, go lang, go lang. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, go. All four, ha? Go, atake tayo. Wala, wala. Ay, good! Bakla! Galaw, galaw, galaw. Go, go, go. Receive, receive, receive. Receive, receive. Ako na? Ano yung score? All five. Mga Joy. Chance ball! Chance ball! Kuha lang, kuha lang, kuha lang. Sige, sige. Kuha! Chance ball! Hayop ka. Chance ball na, chance ball na, chance ball na. Tuloy, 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 tuloy. Score? Chance ball! Nice one. Ayos ka din ha. Ako may Shit. Go, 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 go. One good receive lang taas. Ito ka, ha? Di ba? As your matangkad na setter.